Kuv ib tsoom phooj ywg nyiam nyuj, hnub no kuv yuav coj nej tuaj saib uas kwv tij Yeej Xyooj nkawd ob tug ntsuag nyuj kub zoo na, nyob rau sab Nab Las Kaus Hais, moos Ab Nub Voos, xeev Xais Xoos Npoos. Leej twg nyiam nug kuv tau na, kuv mam coj nej tuaj saib. Ob tug me nyuam ntsuag nyuj xis plaub tawv tuab zoo nkauj kawg nkaus li. Ob rab kub los yeej tuaj tau zoo kawg nkaus li na, tsuas yog hais tias ntsis xyoob me ntsis xwb. Ob tug muaj tso zoo ib yam na. Yog thwb tawv tuab tuab taub hau tuab tuab na, plaub ntxhib kawg nkaus li. Mas nej maj mam tsom seb puas ib yam thiab. Tus tswv tsis tuaj ces wb tsis laib npawb xov tooj na, tab sis mas nej nyiam no ces nug kuv tau. Kuv mam li coj nej tuaj nrhiav tus tswv. Zoo nraug npaum li no na. Nyuj nyob sab Moos Oo Kaus Hais no yeej muaj ib txwm muaj nyuj kub zoo na. Los mus rau tus pem toj no, ob rab kub haj yam tuaj tau zoo thiab kub liab ploog xwb na. Tus pem no los yeej tib xis nyuj tib xis plaub, ces zoo tag zog na, thwb tawv tuab tuab plaub ntxhib ntxhib xwb ntag na. Thov txim pais tsis tau ze ces thaij tsis tau cov yim los txhob xav li cas na sawv daws. Lam saib tsuas yog pom leej twg nyiam lawm mam li tuaj nug mam li tuaj saib tau. Tus no daim ntab tuab heev li na, zoo nkaus tseem ncauj ob theem ntawm qab pob tsaig thiab na. Tus twg yeej ne? Ces tus pem no yeej pob. Nyiam tus twg los tau na, ob tug muaj ib tso zoo ib yam. Ntxim li yuav yog nyuj tib phaum thaj tsam nyuj 2 xyoos ntawd. Cov nyuj no ntxim li yog nyuj cais los lawm rau qhov hais tias ntxim li yog cais tib tug taw vim zoo tib yam nkaus xwb. Zoo nraug npaum li no na, pob tw kheej lam xwb tab sis mas zoo li tus tom no ko tw lus tsawv. Los mus rau tus ntawm no yog ib tug, tus tom no zoo nkaus ko tw zoo nkauj zog tab sis mas dawb tw lawm thiab na. Ko tw dawb thiab tab sis mas tus no ko tw zoo nkauj dua tus sab tod. Ob tug nyuj no muaj tso zoo ib sib thooj kub los sib thooj tsawv tab sis tus no ntas tau ua vaj zog, tus sab tod ntas tau yiag zog. Tab sis yog cev tus tod yuav zoo zog. Tus tom no tus cev zoo zog lawm na, zoo nkaus cev yiag thiab puv dua lawm. Zoo nraug kawg nkaus li cov nyuj no na. Saib na, tus ntawm no yog, tus no yog Cas Tub Xyooj tus thiab na, tus no yog ib tug nyuj aw, kub los kub zoo kawg nkaus li thiab loj siab ntshua xwb. Aw ho lub caj dab ntawm ntsov los rau ntawm xwb qwb ntawm pav na, yog leej twg nyiam no los tuaj saib tau na. Tus no yog ib tug nyuj uas loj siab kawg nkaus li thiab na, me nyuam nyuj xwb ces tsis tau paub qhov nrau li na. Tab sis loj siab zoo nraug kawg nkaus li na tus no na. Rog kawg nkaus li na, tus no twb coj los kaw kaw ib ntus muab tso rov qab nram vaj nyom na. Tus nyuj no puv kawg nkaus li, tab sis tsis tau tso nrau li, tsis paub tias xyov nrau los tsis nrau thiab na. Los mus saib tus heev nyuj kaw hauv nkuaj no na. Yog ib tug nyuj pob thawj xwb, yog ib tug nyuj loj thiab zoo nqaij heev li. Yog hais tias leej twg nyiam no ces yeej uas xav tso na. Tus nyuj no tsuas yog zoo ua nyuj tab laj na, leej twg nyiam xav yuav nyuj tab laj thiab nyuj noj tshoob los yog nyuj uas ua siv ua li nyuj kwv tij no ces txhob ua siab deb tuaj saib na. Tus nyuj no nyob rau sab Kaus Hais, Moos Oo na, sab moos Ab Lub Voos na, hauv xeev Xais Xoos Npoos. Yog tias leej twg xav siv no ces tuaj na, tus tswv xav tso taw na. Tus nqi tuaj txog tus tswv mam li tham na. Yog tias leej twg nyiam, tus nyuj no tus nyuj loj na. Yog tias siv txog nqaij xwb ces yeej zoo heev kawg nkaus li lawm, tsuas yog ob rab kub tsis zoo xwb. Nyuj loj siv nqaij ua noj ua haus xwb ces yeej txaus lawm, xws li noj tshoob mus rau kev ua nyuj laus, no mus rau nyuj tab laj ces zoo tag nrho na, nyuj no. Yog leej twg xav tau nug kuv, kuv mam li coj tuaj nrhiav tus tswv tau na. Tus nyuj no yog ib tug nyuj cev zoo kawg nkaus li tab sis xiam ob rab kub luv zog lawm, ces tsis tshua zoo ua nyuj sib nraus.